Hai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman Jumpa lagi ya tetap di channelnya Ming Mei Nah oke teman-teman di video kali ini Ming Mei mau masak tumis tahu tokan dan toge ala Taiwan Yang cara masaknya sangat simpel dan dijamin rasanya itu gurih banget ya Bagi teman-teman yang penasaran silahkan simak terus videonya sampai selesai ya dan di sini aku juga akan campuri dengan sedikit daging ayam bagian dada yang udah dicincang ya. Dan seperti biasa sebelum kita memasak kita bumbui dulu daging ayam cincang ini ya. Dan bumbunya apa saja nanti bisa teman-teman cek di deskripsi ya. Aku akan cantumkan di deskripsi. Dan bumbunya juga sangat simpel juga kita siapkan bawang putih cincang, Lalu siapkan juga irisan jahe. Setelah selesai kita sisihkan dulu. Selanjutnya kita siapkan irisan cabai merah gede. Lalu siapkan juga irisan daun bawang Setelah semuanya siap langsung aja ke cara masaknya Yang pertama kita tumis dulu bumbunya Kita tumis bumbu ini sampai baunya harum Dan sekarang kita masukkan daging ayamnya Kita tumis-tumis sambil diorak-arik ya Nah dagingnya teman-teman juga boleh diganti dengan daging sapi atau daging kambing atau dengan daging babi ya Lalu sekarang kita masukkan tahu tokannya Kita tuangkan sedikit air, lalu kita tambahkan bumbu, kita tambahkan sedikit saus tiram, tambahkan sedikit gula, tambahkan sedikit bubuk kaldu, dan kita aduk-aduk, kita masak untuk beberapa menit agar bumbunya meresap, ya. Nah, kalau udah seperti ini sekarang kita masukkan sayur toge-nya. Kita lanjutkan tumis-tumisnya. Kita masukkan juga irisan daun bawang dan kita lanjut lagi untuk menumisnya ya. Nah kalau udah seperti ini, ini udah matang ya, udah boleh diangkat dan disajikan Nah oke teman-teman, seperti inilah hasil akhir tumis tahu tokan dan toge ala Taiwan dari Ming Mei Bagi teman-teman yang suka silahkan dicoba resepnya Dan jangan lupa tetap bantu support Ming Mei dengan cara subscribe, like, dan komen Terima kasih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bye-bye